aning ke alang angko aphi vangthulo, OC sir angko vangthulo. O, Nagaon along June 15 pen kanghu pulote lason son a-case do, lasi nangtum chedamtha, che-identify damtha, nangtum kopima nathan ahormu an ke chemili-et pu jalo. Anke netum loge lok atum idamphitlo, atum ve chelelo, arni kangsam si nathan mati. Anke chelelo, dak chelangdamlo, charjudamlo, sir atum pen chingkilo jalo, anke kalang pinaklo. Mane neli ke itum Nomroteng ipi asarpilo. June 15 tarik pen hem dam, Diphu dam-ikjuilo. Alam ke lapulo Diphu dam-ikjuilo. Oso abang neli kejui dam, jirpi jirpo atum along kejui jun alam lo, angko peta alang ini college kedun aphan address ke-en dam pulo, lahai pen pen dam pulo, ante to damoi. Dam seta nang pini arni ma nangchevoi thu tu, vang kejui thu pusi ne pulo. Amat ke auto vangjuipo, un pulote nangchevoijuipo pulo, alang hem pen nangchevoijui aphi angko ta konat tong kedam lone, kopi tong do lone, na lone, phone amatsi nangdengde, ring ke ring-o sitame nangdengdedetlo. Amatsi anke ne ta mathalo, alangphan phone ta ringre ma, hem pen charger si ponpedet ma lo, mante kopi ma lo pulo, hem nanglerok neli ta puthot ne risopi akleng aphan arju-iklo. Charger si ponpedet ma, phone nanglo ma, nang mu ke pulo ke, o nanglole, phone ta longle jo, koson ajat lone pulo. Amat ke neli abang pulo, kopi apotlo laho, pu ke langlaplo, charger ke hem si do-ikkoklo. Charger dokoklo, hem dokoklo, ante kopi apotlo laho, pu jalo ne ta matha vi jalo. Anke isi nening mathalo, ante apin an hai alongsi dokoklo bon laho, pu jalo. Nangkehang po apot, hadak tong dokok ma, ma kopi ma pulo ke, latum aphan ajo parjulo ave, hadak ta vangve pu alam lo, hala hem asor aphan parjulo vangve, dak ke pulo. Amat anke alomso aphi apor angko ne ta ajirpi aphan arjulo. Nangtum chingkilong ma oi nangjirpi pen pu jalo. Amat anke chingkilong ni pu jalo, chingkilong pu jalo, konatsi do pulo, pulo Diphu si do pu jalo. Anke hala script ta chibi ta thek-ikloklo neli ta. Amatsi anke screenshot sanlo neli ta bikoklo, laso po hem paklanglo, konat apotlo laho nangtum chini ma pulo, o Diphu. Diphu KFC along apot pu jalo, ma anke osomar abang atum ta nangthanlo. Hadak apotlo, arjusi nang ne bong aphan pu jalo labang ta. Amat ke arjulo, hadak apot lason komat apinso lo, komat amonit lo la ne chinine pu jalo. Dak alom inut banghini aphan ta arjulo, chinine laso amonit aphan ke. Netum Dhenta Ghat ahavar ta ave laso amonit ke pu jalo he. Anut anut aphan ne ri chingbubomlo, ribomlo, ribomlo ta longledetlo neli. Chiribom ta chirire kalilo, neli ta kavedet ajoine amat ne ta thanat Samelangso PS thana ta ne ta Jonai thekthekrek ason ke tangka kave ma to, tangka ne hangdet na ajan na pu kematha amatsi ne ta pipereklo. Kechini ta kechinine ta dolo, neli ta aron aboron ke pho ta pho pepe lang mati ason ke. Chininedet amatsi pidamdedet si pu chiringbubom, chiringbubom, ribom, ribom ta kelonglelo jo, ansi longledetlo. Anke upai avelo ko pulang. Pu jalo neli ta. Hala neti pu hala kehai alangli Dasing Leng aphansi angko chi-request le he panisi. Mane son son ne sopi bodetlo, lasi koson ma nephan nangrap tha. Epo pulo, o to nangrappo pulo, OC Samelangso OC aphan alang chingkilo, nangchingki pilaplo, nangpilap angbong amat. Hadak damnoi, nang application chetonnoi, photo ponnoi pulo ke neli chiponlo, dam-iklo, amat ke hadak dam ta OC abang avedetlo. Diphu meeting solibom pu jalo. Amat ke. To pajut na, to pajut na chokpo. Nalo pajut nalo. Hello. Menmen alam ke lason ulailo, pini lo social media along haihui ta dolo. Nanglitum ta chini ingtung tugi. Anke nelitum ta justice ke kenangpo. Lasi alam abang e pulo kecheng-ik ke 15 June arni neli bong abang choi che-en dam-ik pu jalo he. Hem pen barjuilo, adap aphrang nepei aphan chethan kanglo. Amat anke netum ta nepei abang pudunlo, vangjui-ikpo pulo, o vangjui-ik pai pulo. Anke oso abang ke damjuilo. Anke netum abang ta anke o vangjui-ik pulo, arni kangsam an inghonglo. Phone lolo ta nangdengdedetlo. Kopisi soso phone nangdengdedet ma pu jalo he. Le-etlo ne, lele ne pu jalo. Amat ke ajirpi atum aphansi parjulo. O nangtum namta pen chingkilong ma netum aphan phone nangdengde ti pu jalo. Amat anke o chingkilong, Diphu si do tangho pu jalo. Anke Diphu si do pulo, o to pu jalo, anke netum ta call bomlo, nang receive si oso. Ke belek arni ke, anke angko 16 arni he. 16 arni, arni kangsam along alang status theklonglo, ajirpo atum pen KFC dam ayal he. Anke lason pini along ke Diphu si do, payal alang shopping haida korilang, Vishal along shopping korilo. Anke lasi adak netum ke Diphu si dobom payal, oso jeneba nangchethan haihelo ajatlo pusi lahenlo si phone nangdeng haihedet tahai pu payal he. Ajirpi jirpo atum along si dosi donrap hem sitame damde payal. Amat ke non goithoi ke netum ta arlo arlo pen ke chiribomlo. Nanglitum kadun ma ajat ma pulo ke goithoi ke netum ta chiribom chiribom thang pini ta longledetlo. Amat ke last goithoi ke Samelangso along athana along FIR pilo, missing complaint pini damlo. Son son son, ne bong son pen, la-an arni pen longle pu ajatlo, anke police OC atum ta vanglo, anke nang investigate pilo, anke nangthanlo, la kopipi ahormu si alang kecheponlo pinilo lahai he. Jewellery hai lason do ma pini ma identification aphan nangpinilo he. Amat ke alang angko aphi vangthulo, OC sir angko vangthulo, o Nagaon along June 15 pen kanghu pulote lason son a case do, lasi nangtum chedamtha, che-identify damtha, nangtum kopi ma nangthan ahormu an ke chemili-et pu ajatlo. Anke netum loge lok atum idamphitlo, atum ve chelelo, arni kangsam si nangthan mati. Anke chelelo, dak chelang damlo, charju damlo, sir atum pen chingkilo ajatlo, anke kalang pinaklo. Kalang pinak pusitame angko arji ke ding-olo. Sitame netum abang a body abang elongledetlo. Komane Pinky Das tangho Roha pen. Halasi, halatum si cheklem pondet, halatum ta thik ne bong ason thakthak arta pinilo he. Missing case do ajatlo halatum ta. Asopi chitin amat pondet tangho. Sitame halatum abang ta arnan lek haihui abang ke a doubt dole he. Sitame jirpi jirpo angbong ke chepachoi bon pu ajatlo. Amat ke halatum ta pondetlo, cremation koridetlo. Anke netum abang ke ajat ta chelongledetlo. Anke lasi kosonsi Nagaon anta kelerok ma pu ajatlo, hodai damde le pu ajatlo. Anke lasi laso apot abang netum ta chini ingtungduk lasi. Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap nangchetongdun tha. Tuliram sir ta lo, Hemanta sir ta lo, nangcherapdunpo pusi choningrilo. Thank you.